Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos, RPN Radio Philippines Network. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gungunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Mga karonda, madangog na sa programang Barreta Asin Platica ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Mga tugang Diyos marhay na aga po sa Sendo Gabos. Pet sa 13 na kita ka na bulan na Disyembre, aldaw po kita ng Biyernes. Sabi kan di ba, Friday the 13th? Anong gusto nung sabihon kan Friday the 13th? Sabi kan di ba, di malas ay inda. Di malas sa mga hugakon. At sa mga taong malas. Ay, kay Banya to sa lado technical, si James Oco. Sa information, si Tony Matic Saison. Sa transmitter, si Bert Cabrillas. Magayon ang sirang ka na aldaw. Nababanaag tanapuan na saldang. Kung araw kan mga nagtalikod na aldaw, perming malumlum. Epekto subot kan share line. Tamanig di shoreline. Come sure. Yan ang sure na linyada. Magabot po digdi sa Camarines Sur. Kaya lang, ano ta natitrigger ang pamilya Villaperte, Bong Rodriguez, saka ki Philip Fortuno. Papara pa di disqualified ka na mga nakapalibot sa Villaperte. Patay na mahadit ang Villaperte kung baga shoreline come sure na. Hadit pa'y inda. Sigurado na palan. Team 1, mayo ng madaog. Ang para sagin-sagin ang mga politiko digdi po sa probinsya kan Camarines Sur. Sigurado na palan ang labanin do. Kung ako nga ni, dahil na magpara garastos. Na magparapakita ang gilas na nga. Ining mga Pransa na ining mga moro medical mission. Ay, di na ako kaya. Tagana na pala. Ayaw ng mga propa-scholar, kung baga. Hindi ginagaramit siya na po. Kaya nindo, frontera sana pag ma-eleksyon. Yan ang problema ka na mga politiko. Digdi po sa probinsya kan Camarines Sur. Pati man sa nasyonal, parehas man. Pag mabisita digdi sa mga kandidatong senador, si
Senador Bong Revilla nga ni pala na ginamit man nakisakay na DSWD ay pambirang buhay tayo ni. Tapos pigparaumaw kan Villaperte dyan sa Banwaan kan buhi. Yan, kandidato ta. Parehas man yan ki ano yan, Pinuno. Para umaw mandig di sa Iriga ay inda. Nakabado na pa din dahil ko maintindihan kung ano mga pigparapabado na ito sa mga IPs. Ang promotor si Pinuno. Sinakyan man kan lokal na gobyerno kan Iriga. Nasaan mga politiko po di sa Camarines Sur, mahilig magpara sakay-sakay. Ako sabihon ta ka sa Indo na ang Villaperte baga paanod. Kung saan sulog, duman yan, kay Tupa. Sugurangan na Villaperte, arog po kayan ko. Pag kung ni sayan presidente, masip-sip yan. Yan po ang katotohanan dyan. Dahil na nga na kita magparasaragin-sagin. Kan eleksyon ka ito, nagduduwa-duwa kay Leni Robredo, makusog nga yan. Tig para tutulod na magpresidente si Vice President Leni Robredo. Tabangan ta maging presidente pero kan pag-abot kan panahon yung pigsusuportaran si BBM ay indang mga kalukuhan po yun kan mga politiko niya to digdi sa lokal. Tapos si Inday Sara takan panahon po baga ni dating presidente Digong Duterte saro uman ni siya nagpapara alimpasay. Si Kong El Rey, permi man na kumbaga, permi ngayon duman sa, apod kayan kung baga sa saya, permi ngayon duman sa, kunyan kan palda. Kumbaga nagkakabot sa palda kan, kung di palda kung naging di palda sa nagayon si dating presidente Digong Duterte, permi man ngayon duman sa palda. Yan po ang isipon kan mga taga Camarines Sur. Nagita magparasaragin-sagin. Ako, pag may nakaulay ako, maray nga ang Villaperte, ano man ang karahayan, maka sa imo sana maray. Pero sa iba, tios, tigdi sa Camarines Sur. Padakol malnuris. Patunayan daw kung tul-tul talaga, maray ang pamilyang yan na politiko digdi sa Camarines Sur. Napot ko daw kay Ate Glenn kung anong masabi. Field Report! Ano, nasa linya si Ate Glenn. Ate Glenn, pasok. Salamat karandang Philip. Maray na pagkaga si Ringman sa mga nagantabay sa tuya. Antes kan sa tuyang informasyon, salamat pala sa Social Security System. Kasod na karanda Philip na kaigwa kan Media Appreciation Day, pinagsagib ni duman sa Sarong Hotel sa Siyudad Canaga. Nagkatarang miyembros kan media, urog na sa Naga City, nag-aparecer duman asin sa Siyudad kan Iriga. Ano de lamang ako pig-imbitaran? Sabi kaya, kuyan, may mga notisya na pinagpaabot karandang Philip and kuyan, Mayong nakaabot sa kong notisya, ano yan tarog kaya ng SSS? come again? Ano niya ako mayo lamang sa kuyang nakaabot na notisya sa SSS? Go ahead, tabi Ate Glenn. Hello. Go ahead. Okay. Sa paaginin na messenger, karanda Philip, may messenger ka, baka yung doon na kalibrasyon. Ayaw man, si Ma'am siya, yung mga nagpipid sa kuya, mayo lamang. Yan lang. Baka sa mga sunod, tan sabi, may mga sunod na batch, karanda Philip. Dahil man, kuyan, dahil man gabot sa laruan sana, may mga sunod na grupo, dahil pa nga nitong dahin na naabot na mga lugar, halina tinda sa Legazpi, sa Siyudad Canaga, pinagkondusir na. Pero sa Iriga, walang kami na nakabali duman.
sabi may mga masunod pa garo limited sa budget. Ngunyan, para ngaya maabot gabos, may mga masunod pa man kaining kabtang. So, ganyan sa social security system. Baka mayo ng budget para sa kuya. Mara man yan sa mga masunod daw. Mismo nga ning mga taga SSS Iriga, wala duman, nag-sponsors kay ito karandang Philip, mga taga SSS Naga and SSS Region. Pwedeng nalingawan na ako ni Ma'am Grace Sanaw. Tayaw na sa Naga. Ayan duman si Ma'am Grace, pero ito kayang may kuyan, may imbitasyon kaya sinda, dahil ko aram kung kuyan, araw-araw kita nangyari, may mga pinag-imbitaran, and nagpalakaw kay ito, ang region. Ngunyan, wala nga ni duman ang presensya ni Ma'am Janet, wara si Ma'am Shia, pinaghapot ko sinda, ano niya ako tawara ka mo digdi, wala man ngayon invitation sa muya ang region. Ay, niya ako pangyayari, kaibanan ka mo sa SSS Iriga. Pero, kuya nito, garo or media partners lang, wara mismo ang mga taga SSS Iriga. Pinaghanap ko nga ni duman, sa may tuyo man ako kay Ma'am Janet, pero wara siya. Si Ma'am Shia, wara siya. Dahil madasin na imbitado kan region. Mga taga SSS region ang yaon duman, karandang Philip. So, yun yan pangyayari, kasudma. Kuyan man lang, dikit na pasasalamat, duman sa mga media na aktibo na nagpapaabot ka ng mga informasyon. Tan sabi ka ng SSS, kung wala nga yan, paano maibabalang ibog itong sa indang mga programa o rognan sa indang race operation. Baka Ate Glenn, team to kita kan social security system arog sa Nabwa. Kamagahan? Baka team to kita ta dyan sa Nabwa. Baga may team 1, may team 2. Ano is gayon, igwa naman team 2. Baka. At dakol manganing ni dito mga nagapot. Pero sabi ko, dahil kung ano niya ko aram, sa itong nakabot sa kuya, kuyan man lang, kumbaga, abiso man lang, karundang Philip, kumbaga for your eyes only. Aray kaya niapot mo kay Ma'am Queenie. Kuyan, sabi nga ni Ma'am Queenie, pasasalamat niya sa media, naghahaga dispensa duman sa iba, na day nakabalik ka sudma, pero pinag-asigurar ninda na may mga masunod pagkaptang kay ito, karundang Philip. Ano importante sa race, igwang nag-iibang media? Come again? Sa run after contribution e bidders na kampanya kan SSS, igwang nag-iibang media, takon mayo na mag-ibang media, yan ang dipisil sa inda, kung habuan naman sinda kan media. Yung nga ni, sabi ko nga ni, maski itong kaibanan ko sa Iriga niya ako, kuyan, baka niya ako magapot kayo niya sa tuyo ba pagkariba na aktibo man na nagpa-participate or nasa race operation kan SSS. Pero sa Madam Queenie, kuyan ngaya, forma dyan ngaya sa limited budget kaya day gabos, pero may mga masunod pa ngayang kaptang takadakol pa ngaya kan mga day minaimbitaran. Day mga inaabot or na ito mga islang probinsya kan Bicol. Sa Legazpi, nagkaigwa na palang kayan, pinagsunod sa Syudad Canaga. Salamat lang, tarakabali kami duman sa rutang pag-iriba sa Iriga. Tsaka sa Iriga baga, bihira man ang media presentation para sa SSS ta, garo an kunyan kan region, an Naga saka Legazpi. Yung nga ni, mga darakulang syudad, karandang Philip, naidugang na lang kami duman. Pero may mga masunod pa sabi ni Ma'am Queenie, not itong venue kasudma, sa dito man lang, first time ko nga na makalagduman, niya ko salit lang para sa mga saradit na okasyon, pwede palang digdi sa lugar na ini. Pero itong mga pagdarakulaan, dahil pwede duman. Kaya buk sabihin, limited kasudma, baka sa mga masunod, igwa naman na paapod, baka itong iba pag-ari, baka ibanan ka na, makabali naman karandang Philip. Dawa di rin ha. Mismo nga ni mga taga-SSS Iriga, pinaghidaw ko duman, warasinda. Sabi ko, Ma'am Shia, sa income mo, si Ma'am Janet, sa insinda, sa income mo. Sabi ninda, dahil man sinda invited. Dahil man kayo ba sa budget sa Iriga? Come again? Dahil niya ako kabali sa budget sa Iriga, duman sa Naga.
Dahil nga ni duman, wala talaga duman. Kaya naggalas ako, tainot kong pinaghanap ang mga taga-SSS Iriga. Pero wala sinda karundang Philip. At sabi ni Ma'am siya, dahil nga kami invited kan region. Kuya nga ito, for media partners lang ito. Mga namahala nga kay ito region. Siguro sa mga masunod, natabayanan na lang niya ito. Bueno, karandang Philip, sa iba pa niya itong informasyon, o si General Dizon niya, duman sa kraming niya na... O ano man na pinag-urulayan duman sa media presentation para sa mga kliyente kan Social Security System? O yan itong Media Appreciation Day. May mga nainot na nga nitong open forum sa araw mo man ang media pag nakakahiling kan pwede ma-interview. Pinag-interview na pagkaduman, pinag-arasud-asudan itong mga si Kuya itong abogada ninda sa legal division. Pinagarapot duman, araw man lang itong mga permitang hinahapot, dapit sa kamugtakan kan mga kuyan, mga employers na bakong compliance sa inda pong obligasyon. Dahil mo na ihapot kita na ano man ang status ta sa SSS. Kuyan, ang sa indag pakiulay, duman sa mga halimbawa, napundo ka sa paghulog. Ako nga ni, sa unang napundo ako sa paghulog. Pwede yan ipadagos. Bako yan pwedeng ipadagos kung ano man ang status ta, kung ano magiginibuninda sa tuya, digdi sa estasyon. Tapig sabihan na nga ni pala si Ma'am Kyle. Tama again? Pig sabihan na si Ma'am Kyle ka na Social Security System. Kuyan, halaton ta na lang ang aksyon. Halaton ta na lang kung ano pa man ang programa kan Social Security System. O tatigan tabang ta sa SSS sa sendang kampanya na maihulog itong mga empleyado kan kumpanya kita lugod. Sabi ninda, kakaulayon gabos, orog na kung may mga reklamo. Kakaulayon. Siyempre, pag nadukayan yan, kung ano man ang problema, dahil nag-uutob itong employer, may saro na nga ni dasin pinagdumanan. Ang rason kahit itong management. Kuyan nga, bako man nga mga regular na empleyado. Kaya lang, ang rason, ang welpada kay ni kan Social Security System, aram taman na mas anong status kan empleyado, bako nga ning kuyan. Dawayan ko niyan lang, para hugas din plato, katabang kan para luto din pansit, dapat ihulog. Yung bagayan mandatory. Ito nga yun karon da Philip, maski pa itong inaapod na on-call. Halimbawa, aapodan ka lang sa may ipapatrabaho. Obligasyon yan kan employer na hulugan. Siyempre, halimbawa na lang, itong sarunganing pinagdumanan ninda na company, ang rason da, bako man nga mga regular employees. Ngunyan, ang rason ka SSS, ay maski pa nga bako, ini nga yan, naglalaog sa indonin, kwarta. Halimbawa na lang sa mga, kuyan, itong mga sales agent, maski pa nga bako yan regular, maski yan contractual, naglalaog sa indonin income, nagtatrabaho sa indo, nagsiservice sa indo, obligasyon talaga kan company, kan employer na hulugan. O mas magbanga ka mo. Halimbawa, kabanga sa imo, kabanga sa company, pwede yan. Karundang Philip. At least, igwanin share itong company, itong pinagtatrabahuhan. Yan ang malinaw dyan. Tamas ka nga na ibaga mga kasambahay, pinag-re-required na maghulog ang among. Yung ani, ikaw kasi kanin kasambahay lo. Kaya talagang obligasyon, oras na nag-ukupa rin tao para sa serbisyo, maski yan, ano man ang estado kayan, on call yan, regular basis, o kung ano pa man, obligado talaga ng employer. Kaya lang, anapot, kaya daw kan employer. Kung di kaya, yan ang problema dyan. Pag sabi mo pating on call, narumduman ko sa mga pick-up girls. On call pang banggi. Ayan ang problema karon da Philip. Saan rason kami ba? Di kaya. Ngunyan, kung di kaya, di na lang. Sabi kan SSS.
once na nag-ukupan ng empleyado, o maski bako pang empleyado, tao, maski para ano estado kayan, ano ang klase kan serbisyo kayan, may obligasyon ang employers. Kaya yun ang sarungon yan sa dai na pupundo na operasyon, pag-monitor kan social security system, duman sa mga delinquent, duman sa mga non-compliant na mga employers, digdi sa Laogan, Pilipinas, and syempre digdi sa Tuya. Day pa man natukad duman kung noari na naman ang sendang sunod na restoration ta kuyan kaya Christmas season baka sa masunod na taon na yan paglaog kan January karon da Philip. Oh, ta pinapadaramba ganin show cause order kan korte itong mga kumpanyang dahil pinaguhulugan ang sa indang mga empleyado. Yung nga ni kaya siguro abangan na lang niya to dahil man nagpupundoan SSS na apudan na atensyon kan mga delinquent na mga employers. Kita witness sa naman sa indang mga pinagduduman na kumpanya. Ay, Pero man kung sa tukhang kita, mga testigo sa tukhang. ay abana. So, abangan mga masunod kayan, makita nga ni waranin reklamo, waranin report, mismo ang SSS nakakadukay sa mga siring na problema. Nadudukayan hindi yan. So, syempre, naghahagat sila kan record. Halimbawa, sa sarong company, sarong pribadong kompanya, pira ngayon, empleyados dyan, dapat reported dyan sa suinda. Ano status kayo ni? And ano ini nahulugan. So, syempre, maaraman hindi yan. Kaya kung ano nagagadlaan ko itong SSS number nalingawan ko. Napaka-repas karon da Philip, dahil nga ni 3 minutes yaon na itong number ko. Pinagtaw sa kuya, kaya lang nadukayan duman sa paran ngayon napundo sa paghulog. At kasuon mo ngayon init ang mo enjoy mo ang benefit. Kadakol mo man panghulog? Yan nga ni karon da Philip. Pero dapat masipirang taon na daw inahulugan. Kung may panhulog-hulugan. Oo, kadakol mo man yan yung panghulog. Hulugan mo. Di naman pati pwedeng hulugan itong mga nabakanting bulan o taon. Wala na to. Ay, advance mo na. Maghulog otro. Idudugtong na lang yan duman sa last na hulog. Dapat makomplete to maunang na makahulog para ma-enjoy ang benefits. Kundi Ate Glid, dahil ka mo para hulog sa SSS, baka dahil mo naman yan manamitan. Ay, pambira ka. Hindi ba ba dahil para hulog? Minsan na nakikinabang, baka naman. So, naghulog. At least, itong beneficiary mo, kung isa ay may enjoy mo yan. At least may beneficiary na ma-enjoy kayan karandang Philip. Kung may beneficiary. Ay, nako. Dahil matapos-tapos ano role na yan, dako na mga issue sa sa SSS. Pinagputol na lang nga ni Kasudma, tagarong ngayon haluyon na. Itong open forum, napakahaluy na. Dako na mga karaputan na paurotro man lang na po, paurotro ang simbag ng SSS. Palibasa, nagtataripo ng media duman. Pero may loan pala, nagkukunyan sindanin na loan mo niyan. May mga loan na, pwede na ma-avail. After kan bagyo, ang sabi ninda, Ito mga sa emergency. may mga pwede na ma-avail, kaya pasiring na lang dyan sa opisina ninda sa Social Security System kung saan kamong lugar. Okay, karon ka Philip, sa totoo yung iba pang informasyon, sabi ko nga ni Kasubago, si General Dizon yan duman sa Krame, ang sabi din nakikisumaraw sa pagtaripon para sa katuninungan asin seguridad kay banan si Presidente Marcos, asin man si PNP Marbil. Si General Andre P. Dizon, Regional Director ng PRO 5, aktibong nagpartisipar sa 3rd Philippine National Police Command Conference. Pinagsagi bukas udma, kaya ngun yan yung pasyadiman. Duman ini sa PNP Multipurpose Center Camp, Brigadier General Rafael Crame, Quezon City. Ang nasambitang conference, pinanginutan mismo ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr., nagtauran direktiba sa pagpapakusok ng katuninungan, asin seguridad sa Imperong Pilipinas, lalo ngunyan Christmas season, asin masabat kan bagong taon. Kay badan sa pagtaripon, si Chief PNP Police General Romel Francisco Marbil, na nagiras kan mga importanteng report, asin kano kan PNP tanganing mas, mapakarahay ang serbisyo tayo sa mga namamanuaan. Sa atubang kan mga panginot na opisyal kan PNP, pinagsiguro man ni General Dizon kan PRO 5,
ang suporta sa mga programa kan sa tuya pong national government. Sigon sa iya, nagtitiner na dedikado sa iyang opisina sa pagsulong kan kaligtasan asin katuninungan sa Rion Bicol bilang parte kan misyon kan PNP sa Irarom kan Bagong Pilipinas ta ang gusto ng pulis, ligtas ka. So yan karon na Philip sa tuyang mga informasyon gikan sa location. Field Report. Salamat Ate Glenn sa mga heras mong informasyon da naputol ka na baga. Ay ka na nakapag-sabi kan sa iyong pangaran, ano ta, arog ko yan ang linya. Pag-abot po kaya digdi sa mga benepisyo na pinagtatao kan mga kumpanya na social security system. Minsan, pag nag-uulay-ulay kami, kan mga branches na dati, so, bako upang si Ma'am Janet, paparapot ka ito, bako sanang si, dahil pa man nga nahapot si Ma'am Janet, si Ma'am Grace si Ma'am Grace sa now. Kumbaga, daw anong hapot sa iya, pag manunungod sa social security system, kapakaanan kan mga benepisyaryo, ay talagang nasisimbag nin tultul. Kaya Ma'am Grace, paano pala nga kung mayo kang benepisyaryo, halimbawa mayo kang aki, o kaya kumbaga nabalo, o di kung bako ngayang benepisyaryo, so siyempre panibago na, so agom na ngaya kung nag-agom otro ka nagadan, so kumbaga yun na naguhulog kan SSS, tapos so agom na yun benepisyaryo, o di na pala niya makikinabang ako kung mayo kaming aki. Kung maraya kung di mag-agom si Mister otro, kapag nagagom nga otro, ay nagray na kan buhay kay itong maagom. Benepisyaryo si Mister, benepisyaryo man, so panibagong agom. Ayan mga instance po na kung minsan nani ba na didisganar magparahulog, maray kon so aki man sa yung mabibenepisyaran, ikon so madrasta na, tapos maringis pa duman sa aki, imbis na tubangan so aki, ta siya na kumbaga siya na nagbabudget, tawa ba ko man benepisyaryo, yaw na po dyan ang problema. Minsan nadidisganar man ng ibang mga kababayan niya to. Nga nagpaparahingo kan pagkabuhay ta, pag abot kan panahon iban magkikinabang kan benepisyo. Yan po ang problema dyan. Tapos so kapamilya mo, kung mga balasubas pa, maayo man pakialam sa imo, pag may kamatian ka na dahil naman makatarabang, pero ibubugtak mong beneficiary, dyan po ang masakit kaya digdi sa kinaban. Isipon, makadisganar man na magpaparahulog ka sa SSS, iban makikinabang. Kaya iba na didisganar man, minsan magparahulog. Maray, kung ang kumpanya naguhulog, yan na nga ni, kung personal, self-employed, ika mismo naguhulog, arog ko. Nagray na, pag-arog ka yan, dapat kaya ini asikasuhon. Although sinasabing mandatory ang proseso, haloy baga na mapirsa mo ang sarong among o kumpanya na itong obligasyon nenda dapat gibuhon. Sa kung arog po kayan, kadakol kan mga kumpanya pwedeng masaraduhan. Ako, ang punto ko digdi, kung talagang sincero ang social security system, sabihin ta ng mandatory,
Dapat may lipa na isarado yan kung dahil pinaguhulog, dahil pigdatawanin benepisyo sa mga empleyado. Talagang yun ang obligasyon kan SSS man, mandatory. Ang kasuguan ninda, sunodon, di gibuon man, dapat sa sarong kumpanya. Minsan kadakol pong mga reklamo ang mga empleyado maging pribado an SSS baga sa pribado. Kung minsan nga ang mga empleyado kan gobyerno naguhulog man iba sa social security system. Kung diyan sabi man kaniba madudubling nga kami. Yan po ang dapat tawanin dalan doon atensyon kan social security system. Bako sa nang pagparasabiyon mandatory. Dapat ang totoong implementasyon kanlay. Antes po kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdo. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luelier, Pera Padala. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. An oras na ini, dara po sa Indo kan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Hall kan San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Tayo na sa Emloye, tulay ng pamilyang Pilipino. Matutupad ang hangarin sa tulay ng pamilyang Pilipino. Ito ang tulay ng tagumpay, tulay ng pagmamahalan, tulay na nabigay buhay. Tayo na sa Emloye, tulay ng pamilyang Pilipino. Ay, bakit kaya may sakit na naman siya? Mga kababayan, ang pagbabakuna ay subok, epektibo at ligtas na proteksyon na ating katawan laban sa mga sakit. Simula sa ika-7 ng Oktubre, sa pagtutulungan ng Department of Health at ng Department of Education, maaari nang makapagbakuna ng libre sa mga pampublikong paaralan. Sa isang bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang dami. Charm Fab Gold, maka-bloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa laon. Maka-bloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, good palumit man siya. Hello, right for isang labanan yan. Right for blue. Pride Bar
Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit man siya. Hello Right Bar Blue. Isang labalang yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart to- Smart dishwashing paste ko! Smart to- Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste! Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom, use. puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luelier. Pera Padala. Merry Christmas to one and all. Greetings coming from Honorable Vincent Boyet Nagrampa, Punong Barangay San Vicente Sur, Erga City. Architect Sopronio Sani B. Maestrado, San Roque, Erga City. Jose Manrique Oralio, San Isidro, Erga City. Jerry Navarez, Chief Plant Transportation Office, Ligao City, Albay. Mr. and Mrs. Amormillo R. Agaw and family, San Agustin, Erga City. Nakings Fall Water Repelling Station, Zone 2 National Highway, and front San Isidro Elementary School, Erga City. Owned and managed by Ani Barasina and Poli Bagapuro. An katuninungan magdanay lugod sa tuyang mga puso, pagkamuot asin pagpapatawad, ngunyan nakapaskuhan sa pagrupyaw kan sa tuyang paratubos na si Heso Kristo. Mensahe hali sa mga minasunod. Contud Boys is San Miguel, Irigas City, care of Edgar De Villa, Mr. and Mrs. Ray Robicho.
Nanay mo British Columbia, Mr. and Mrs. Marivic Clavillas Mazo and Family, 269 Coral Street, San Isidro, Irigas City. De Villa Family and Sons, Jonel, Jesse, Philip, and Carlos, Santa Cruz Sur, Irigas City. Jujel Salazar, Lechon House, Zone 1, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Barangay Council of Santa Cruz Sur, Irigas City, headed by Josefina Comla Piñones, Santa Cruz Sur, Irigas City. And Audi Jose de Villa, retired Major, Philippine Air Force, Zone 2, San Jose, Irigas City. Sasatuya Gabos, Merry Christmas and a Happy New Year to one and all. Everyone dancing merrily in the new old-fashioned way. May God fill your Yuletide season in all your days with immeasurable prosperity and joy. Merry Christmas and a prosperous New Year to one and all. Greetings coming from Lala's Boutique and Minimart and BGSN Store located at Siramag Poblacion, Balatan, Camarines Sur. Manghentes Beach Resort located at Pararao, Balatan, Camarines Sur. Owned and managed by Mrs. Adele Fajardo Manghente and Blisilda Manghente Elevado. On-Style Graphics Design and Services located at Tipper Street, Barangay Market Site, Daraga, Albay, with branches at Tabaco. Owned and managed by Rowena Luna. Gemstar Trading Services offered ATM withdrawal, GCash, cash in and cash out, Maya Pay Bills, loading station, and cosmetics items. Owned and managed by Dada, Malin, May, and Camille. Honorable Mark Nino Casano, Barangay Kagawad, Siramag, Balatan, Camarines Sur. Honorable Ruben de los Santos Briones, Municipal Councilor, Balatan, Camarines Sur. Honorable Cecilia Cecil C. Cuarto, Municipal Vice Mayor, Balatan, Camarines Sur. Barreta Asin Plática ni Philip Baracena. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Iguana kitang 41 minutos. Makalampasan alas 8 nin pagkaaga. Tarupa sa pag-uurulayan niya. Tuwing manunungod baga sa kumbaga paribong na pag-uugali ni Vice President Sara Duterte. Pero pa kaya anong ginibo niya sa Department of Education, bilog siya kan bagong curriculum ining matatag na grabe ang kasuyaan kan mga teacher, tamayo subot focus, kumbaga mayong mastery kung ano-ano na sanaan mga pinag-i-implementar na mga programa, curriculum sa Department of Education. Saro pa yan sa nakakawara nin kalidad, nakakapaluya kan bakong nakakawara kumbaga nakakapaluya kan kalidad kan edukasyon sa Pilipinas. Ang pabor bago pong curriculum kan Department of Education. Kung isa'y naging DepEd Secretary, bagong curriculum na naman ang ipapautob. Pag-abot man digdiki dating DepEd Secretary Vice President Sara Duterte, pinag-crear ang matatag curriculum. Ano po ang nangyari? Big paragastusan kan sa tuyang gobyerno, grabe ang budget para sa matatag. Adaw nagin matatag ang kalidad kan edukasyon sa Pilipinas, sagkod ngunyan. Kan panahon implementar itong K-12 program. Nasagkod ngunyan, dahil man napapakarahay ang sistema, ang kalidad kan edukasyon dahilan kan K-12. Pig para pangakuan baga. Na ngaya itong graduado sa senior high school, magkakaigwanan ng trabaho. Kada akol graduado sa senior high school, maayo man mga trabaho, nakatingga. Sa ultimo nga ng mga pasado, graduado sa 4-year course,
mayo pong mga tultul na trabaho ngunya ng mga panahon, pulis, nurse, kadakol bagamas kisalado kan edukasyon mga paratukdo. Kadakol na mga standby na mga Pilipino sagkod ngunya na graduado pasado. Pig parahambugan pa kan sa Keto 12 na yan. Pig prolong tanganing yung maggayon, magrahayan kalidad kan edukasyon. Anong nangyari? Mayo man para pagastos sa naso sa tuyang mga magurang. Halawigonan pag-eskwela. Pero dahil man po natabangan totalmente sa mga estudyante. So mga kamagurangan na iyo po ang naglalapigot para mapatapos sa pag-adalan sa indang mga kaakian, magkaigwanin disenteng trabaho, pag nakatapos na, ano ang nangyari ngunyan? Kadakol istambay na mga kunyan, kaakian, mga hobbiness. Dahilan kan Keto 12 program na yan. Bakusan ang Keto 12, ining matatag, ano man ang kumbaga ano man ang pwedeng maitabang kayo ni na mapakarayan kalidad kan edukasyon. Mayo man, naglayas na lamang, tinuwada na, kumbaga, grabe so anomalya. Kadakol pong mga programa ini-implementar ang Department of Education na di man makakatabang. Tapos pigpapara pa seminar. Milyon bagaan ginagastos magpara seminar sa ng mga paratukdo. Dahil na nakakatukdo nin tol-tol. Imbes na so ginagastos sa pagpara seminar kan mga paratukdo. Gastos na baga sa ano yan, sa eskwelahan, sa mga repair. Na kadakol nga yung mga garaba pang eskwelahan ngon yan. Dahil napapakarhay. Grabe po ang korupsyon sa Department of Education. Yan ang katotohanan dyan. Tapos yun man na iba. Sigan mga hambog kan mga opisyal kan DepEd. Mga papugi powens. Ngaya, ganyan ngaya. Makarayon tangayan kalidad kan edukasyon. Anong mapapakarayan kalidad kan edukasyon? Nakadakol mga pigi-implementar na mga programa na dahil man tugma. Kumbaga, kung sa English ba kung congruent, yan po ang katotohanan dyan na dapat mag-focus lang. Kung sa pagbasa, duman lang sa pagbasa, pagbilang, so mga basic. Tanganing makanood ang mga estudyante ba kung kadakol ng mga extracurricular activities. Digdi sa nangani sa ano yan, mga parade na ini, competition. Nakadagdag pa yan, mga extracurricular activities, sa pera kan Boy Scout. Kung yan, igwa ng CTP, DRRM, pinapakinabangan daw yan kan mga estudyante, mga training na yan, ano ba gayon? Pag-abot sa disaster, ang mga pigti-training baga, grabe na. Ultimo nga ning BFP, kaibahan na sa disaster. Mayo man kasulo. Ining PNP, normal. Kumbaga, dapat aktibo sinda pag may disaster. Kung ano-ano na bagaan mga i-implementar na di man makakatabang. Ini nga ng DRRM na ini. Ini mga sa disaster. Kadakol bagang ginagastos kan gobyerno digdi, maski ang LGU. Mga training, daw, pag may disaster, nakakatabang man sinda kung may baha. Na sinasapwat man lamang suharong na binabaha na mga tao duman. Mayo man ay kalukuhan. Pinapalangoy ang mga bihikulong yan na binakal ka mga mahal. Tao man giraray po ang mamaniobra. Kaya minsan makasuya baga kadakol ng mga programan sa tuyang gobyerno, apera sa Department of Education na mga palpak. Yan po ang katotohanan dyan. Paanong nasabi kong palpak? Dahil man pinapakinabangan kan sa tuyang mga kababayan. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika ni Philip Baracena. Kumbaga, iyo pa yan ang ginigikanan po kan korupsyon. Ginagatasan sa naan mga proyekto, mga programa kan sa tuyang gobyerno.
Kaya sasabihin nga, matatag, iso nag-crear kan matatag, dahing ugali, dahing respeto. Sa kung tul-tul yan, si Vice President Sara Duterte, naghampang na yan sa korte. Ano to dahil siya kayang humampang, dahil simbagon, ang mga sahot sa iya. Ba kung sa tul-tul na pag-uugali, kamo po ang dapat maging ehemplo, maging modelo, mga politiko, mga leader sa Pilipinas. Ba kung kamo ang mga pasaway. Ako daw araw kan si Presidente Bongbong Marcos Jr. Saludo ako sa pag-uugali. Daw ay sa pigpaparabatikos, kung ano-ano na may huma na sa buhay. Pero dahil nagtataram na araw kan pigpaparataram kay ito ni dating Presidente Rodrigo Duterte na sa balasubas ang pag-uugali. Yan po ang katotohanan dyan. Sabihon ta na may korupsyon. Dahil naman mahali ang korupsyon. Ito pa po ang korupsyon na yan dahil nahali sa gobyerno kundi ang respeto, pag-uugali kan sarong tao, dakulang bagay yan. Bilang saro kang leader, ikan dapat maging ehemplo modelo kan nasyon Pilipinas na naglalaad-laad na pati ang mata kay ni Vice President Sara Duterte kung nagtataram. Makatakot baga? Sabi nga ni kan sarong dating politiko sa Banwan kan Buhi. Dahil ko na daw nga maintindihan. Karoon na baga nga itong mata ni Sara Duterte kan mahiling ko sa video. Naglalaad-laad. Karoon na nga sasaniba na nin demonyeta. Antisima niya ako. Pag-arog na kayan. Kaya kung simple sa ng tao yan, tios yan, si Vice President Sara Duterte, aloy na yan kinudkod. Baka pinagkakadog na yan. Yung ngipon ang lay sa Pilipinas, yan po ang katotohanan. Kung isa yan nasa poder, mga poderoso. Si Senadora Laila de Lima, kan presidente si dating Presidente Rodrigo Duterte, para pakulong, paske mayo man kaso, amak mong kalukuhan yan. Kung simpleng tao, baka natukhang na, gada na yan si dating Senadora Laila de Lima. Kundi dahil man kayang ipagadan, tapos ang sayang aki ngunyan, kapasil na nang magtaram na ipagadan. Si Presidente Bongbong Marcos Jr., si Speaker Alfred Romualdez, tapos si First Lady Lisa Araneta, kalukuhan. Magturul-tul po nga ni kamo, bakong arog kayan ang sarong leader. Kumbaga ang Pilipinas pag-abot sa mga pag-uugali, kita respetado man kanibang nasyon, dawa kita pigpapara palalayas na dyan sa West Philippines kan mga sabi kan iba tugalsik. Pero ang pag-uugali ta bako umana ugaling tugalsik. Ang inchik ay iba po ang ugali. May kasabihan nga ning sa inchik da, he who does not work, does not eat. So, dahil magtrabaho, sabagay ako, pabor dyan sa ugaling inchik na yan. So, dahil magtrabaho, dahil man magkakan. Kaya, ano iba po kaya mga Pilipino, abusado man. Nasobrahan na nin pagkakan. Gusto para pakarakano na sana. Imbes magtrabaho, kaya dapat, so dahil nagtatrabaho, dahil pagpakakanon. Dahil para ayudahan sana. Nangyayari ko para arayudahan sana. Kan sa tuyang gobyerno, mayo man mga pakinabang. Kumbaga pagabat pa sa sistema kan sa tuyang gobyerno. Kadakol kan pundo, budget na pinag-aayuda. Ray ko nga ining mga sakon niya na ini, ining sa tupad. Nagtatrabaho, pero sa purpose, nakapirispis na lamang ang mga miyembros nakapipila sa mga bangko dahil naghuhuraw ang ayuda kan gobyerno. Ano po ang nangyayari? Ito nagpaparatukdoan na maging hugakon ang mga Pilipino. Yan po ang may datang ugali kana iba pong mga Pilipino na gusto na para ayudahan kan sa tuyang gobyerno. Mahirak man kamo sa mga tul-tul na nagbubuwis sa gobyerno na pinapakinabangan kan mga pigpapara arayudahan sana.
Reta Asin Platica ni Philip Baracena. Kung gusto nindong irespeto bilang leader, irespeto nindo ang sadiri nindo, ang kapwa nindo. Ako, kung ang pag-uugali ni Vice President Sara Duterte, sa iyang inaastang yan, duman siya na sa Davao. Vice President na baga siya, dahil niya paggibuhon sa Nasyon Pilipinas, siyang pangduwang presidente. Kumbaga, pangaduang leader kan Nasyon Pilipinas, ay paparapasupog ka man kay Vice President Sara Duterte. At tubangon mo ang korte, pagdusahan mo kung nagkasala ka, ba kung maparasagin-sagin, kadakol kang alibay. Naro ka man si Harry Roque. Si Harry Roque, dahil ako yan mangalasta, dublikara. Pero ka, kung totoong babae ka, patunayan mo, ang pagiging babae mo na may paninindugan, arog ki Senadora Leila de Lima, nagpakulong, maski dahil pa man napapatunayan, nagkasala siyang embelto ko no, sa illegal na droga, ay inda. Kaya dyan po ako, I believe ki Vice President Sara Duterte, tapos sige panhaw siyaw, na ipapakalot da niya ang bangkay ni dati o dipuntong Presidente Ferdinand Marcos, iaapon duman sa West Philippines, kalokohan. Mayo man nakamanungdana na bagay, aatuhan, kung tol-tol ka, gibuon mo, pagiging vice presidente mo, kan Nasyon Pilipinas, susinumpan mong trabaho. Bakong kung ano-ano sa imong kaisipan, ang nangyayari, pero mas malala ka pa sa imong ama. Ito baga, pasil na ng magparatara man sa imong ama na pagpapatayin. O ngon kayo, ipagpapakulong. Dahil nga ni kayo nagtataram si Presidente Bongbong Marcos Jr. Kamo man, ipagpapakulong. Sa mga may kalukuhan man kamo. Ay inda, pasil na kayong magparataram. May kwarta baya, baga may puder. Kung arog kaya, inaabuso nindoan sa indong puder. Mga sabi ka ito ni dipuntong Senador Edmundo Sea, mga sablok sa puder. Kung arog kaya ng pagiging leader. Digdi man sa kamsyur, iba man ang leader tadigdi. Gusto perming kamsyur. Ay madulukan ang gobernador. Pag dinolok mo ay baka dos mugon ka itong mga garo ng mga iganting nakapalibot ki Governor Luigi Villafuerte. Makatakot baga pag arog na po ka ng mga politiko. Saan po ang dipisil? Baga dahil mo na madulok-dulok. Dahil mo na mapasalan, delikado ang buhay mo. Reta Asin Platica ni Philip Baracena. Kumbaga, yaon po kita sa demokrasyang paggugobyerno. Kaya nga ng mga Chinese nagrarainar dita, demokrasya ang Pilipinas. Kung duman daw sinda sa ibang nasyon o duman sa nasyon ninda mismo, magrayaman daw sinda na arog digdi sa Pilipinas na buwelo. Kinokontrol baga ang yaman kan mga Chinese pag duman sa sendang nasyon. Gustong sabihon kan Chinese, sindaan na gobyerno dapat sindaan masunod. So mga yaman ninda, ay pwedeng sapawan ang gobyerno. Kung isa naggogobyerno, yun poderoso. Ay kita, iba man po. Ako manggitang arog kan komunistang nasyon. Yan mga poderoso, mga politiko, mga leader. Kita ang poderoso digdi sa Pilipinas, ang mga tios, ang mga namamanwaan. Yaon yan sa preamble na sinasabi.
We are the sovereign Filipino people. Bako po ang gobyerno, kumbaga ang mga leader, bako sindaan nagdidikta. Kita ang nasa likod kan paggugobyerno sa Pilipinas, kita ang mga namamanwaan. Iba man ang sistema kan sa tuya pong gobyerno sa komunista. Sa komunista, alam mo sa kung isa yan gusto nindang paribayo na leader, kaya nagkakagulo-gulo na baga ang ibang nasyon sa kinabanda, mga sa komunista. South Korea, kuwasa, ang mga nakikiaram na leader, politiko, na gustong iyuman ang magrainar, kanya-kanya. O, kano arog man po kaya nan gustong sabihon ni Vice President Sara Duterte, mag-alamusa sa puder. Sindasanan marhay, kaya dahil pa nga ni nag-i-eleksyon sa pagka-presidente, gustong alamusaw na. Ang poder, kan pagka-presidente. Ay inda dahil nga ni magparagibunin kalungkutan sa buhay Vice President Sara Duterte. Sa inman na sulukan ring kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Antes po kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Nakagat ka sa ayam? I-Ravax mo na yan. Nakalmot ikakaupos? I-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services. Agkusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine, $699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, $499 sana. Agkuman sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kayak mayang na. Saan na kita? Sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Baoy na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas na, Ka-Law Office ni Attorney Ferdinandinho, Arani Sayusan. Pamper and delight yourself and your loved ones. Come to Secret Blend Salon in Ayurveda Spa. Take advantage of our special promo packages and choose any of the following services: haircut, hair rebond, hot oil, hair spa, hair mask, ionic hair treatment, cellophane, hair perming, hair color, manicure with polish, pedicure with polish, oriental whitening hand spa with manicure, oriental whitening foot spa with pedicure, keratin therapy, hot stones massage, tulasi, whole body massage, gel polish, and facial treatment. Book your appointment today. Come and visit us at Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Main Spa is located at LSD Building in front of Landmark Iriga, Gonzales Street, San Francisco, Iriga City. Opens daily 9 a.m. to 7 p.m. Monday to Sunday. For reservation, text or call 0938-652-4510 or call 299-7133. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Problema ang sasakyan mo? Kulog payo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon,
Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Sa panagos na pag-asigurar na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asing undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angled bars, asing iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales asin posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine Standards. De kalidad, asin sigurado nasa tamang standards. Asin safe ang sa imong pamilya. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan. Poon kadto sa kungunyan. Tayo na sa Employe, tulay ng pamilyang Pilipino. Matutupad ang hangarin sa tulay ng pamilyang Pilipino. Ito ang tulay ng tagumpay, tulay ng pagmamahalan, tulay na nabigay buhay. Tayo na sa Employe, tulay ng pamilyang Pilipino. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Magandang araw mga kaibigan! Narito ang mga benepisyo ng pag-inom ng iBerry araw-araw. Taglay ng iBerry ang natural na sangkap ng iBright extract at bilberry berries. Sa may malabong mata dahil sa diabetes, eye strain dahil sa PC at gadgets. Ang iBerry ay mabibili sa Mercury at sa inyong suking butika. Ginhawa sa inyong mga mata sa presyong pangkaibigan, 17 pesos per capsule. iBerry, ang inyong kasangga laban sa malabong paningin. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Igwa na kitang 6 minutos. Makalampasan alas 9 nin pagkaaga. Minsan makonsuelo man ang mga pag-iriba sa profesyon. Sabi ni Karondang Joey, intrigador. Ano ba kaya? Ka mga intrigador sa radyo kung madara ka kan mga intriga. Masakit pag-iriba man sana sa profesyon ka, mga intrigador. Minsan ang promotor kan intrigador, garo si Karondang Joey. Alagan pag iyo mong intrigahon, iiba tulos ang dalagan kan istorya. Ta sa radyo po, garo man sana showbiz chismis, pigpaparachirismisan, so pag-iriba man sana kung ano-ano. Pigi intriga. Alay sa showbiz ta, ito dyan pagpara-intrigahon ang mga artista, pero sa radyo, iba man. Lingawan ta na yan, baka umanggit ang mga pan-showbiz. Lingawan ta na intriga. Hindi daw kita sa mga vlogger. Ang mga vlogger po, kung minsan, dahil taman mabasol, ang mga paragada ng vlogger. Na masakit kaya habulon ang vlogger kung minsan. Kung saan daw magramduman, sarong vlogger dyan sa, probinsya Kanalbay, Binadil, Bagagadan. Kumbaga, igwa siyang mga nasasagasaan. Dahil niya aram, nagpaparareklamo siya. Igwa siyang nararaot, naliligis ng mga tao.
Tapos, ang problema pa po kan mga vlogger na ini, masakit habulon. Ano? Tanasabi kong masakit habulon, masakit kasuhan. Kadakol po kan mga oro alias nindang ginagaramit. Kasi man ang kakasuhan mo dyan, oh. Itong vlogger na ito, kaya ginadan, tabistado siya, social media influencer. So, tunay na pangaran ang ginagamit. Ang mga vlogger ba, kan mga politiko, na nanraraot sa kapwa politiko. Kadakol po kayan, mga alias, mga binabayadan sinda para sa na rauton ang mga kalaban. Kaya ang social media, ang paghuna kan iba, kapasil magparapanraot. Bako po yan pasil, ta pwede ka mong makasuhan sa cybercrime. Pagka mo napatunayan, lang medyo difficile sa parte kan dahil man nagagamit kan sa indang mga tunay na pangaran, mga alias na. Yan po anday malapag-lapag ban kan mga nanunungdan. Kan DOST, kan NTC. Kumbaga, masakit kayang kasuhan mo nin cyber libel o cybercrime. Ining mga nanraraot na ini sa social media kung ang pangaran, mga alias sa naman. Kaya maging panalmingan po ini kan mga vlogger na minsan dahil man kamupanga na sa social media ta oras na ma-trace ka mo timbang buhay ang maging vlogger ginagaradan bagan iba. Araw kang yaon na yan dyan sa ano yan itong vlogger na social media influencer sa partikan uwas na ginadan sa probinsya kan Albay. May mga naliligis po kaya siya na pigpaparaluwas tapos pigrereklamo sa social media. Siguro itong iba, mga barangay officials, tinaimingan siya. Maray nga sa imo, patuninungo na. Baka igwa po itong naligis. Kumbaga, nagkulog subuot. Sa social media, una nindo, nakakatabang pagparabalangibog nindong rauton ang sarong tao kung tultul man dahil manindo napapatunayan sinisintensyahan na nindo sa paagikan social media. Yan po mga simpleng bagay yan. Ang paghuna ninda pasil magparagamit kan social media na mas tinutubudan pa kung minsan kan mga kababayan niya to kisa mga taga-radyo na lehitimong nagbabareta ng tultul. Kumbaga nag-adal. Maray ko dahil nag-adal. Basta silang nakanood din mikropono. Tataw na magtaram-taram. Iba po ang pagiging media sa mga yaon sa vlogger. Ayan, picturean kung ano, ipaluwas. Dawa day pinag-aadalan kung makakaraot o makakarahay sa kapwa. Tapos iba man na mayo man mga pag-aram, bakong puro parigos, natubod tulos sa social media. Yan po ang katotohanan dyan. Na kung kamo may mga pag-aram, aram nindo na, ay ini pwedeng tubudan tulos ta, pero pakaraot, fake news. Bagang mag-ibonin mga fake news sa social media ang mga vlogger an iba sa naman may mga vlogger man nakakarahay, nakakatabang, tultulman. Pero ining nagpaparapaluwas po nin mga fake news sa pag-vlog ay yan po ang nakakaraot. Kita maging social media influencer na sabi pag-abot sa social media pero itong tultul makakatabang bakong makaraot kita sa kapwa. Na mamalisyan ko po sa iba, ginagamit ang social media para sa rauton ang sa iyang kapwa. Kung siya may kulog buot sa kapwa niya, ay bako pong arog kayan. Kaya man yan madadara kan social media. Kung minsan kadakol na dadanyaran nga kan social media na napapakaraot.
pati ang buhay. Ang reputasyon, number 1 yan. Kaya pakaisipon mo na po niya to kung anuan sa tuyang ipapaluwas sa social media dahil tapag para paluwas na itong mga bagay na makakaraot sa kapwa niya to. Sa inman na sulukan ring kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Hoy, kumusta pala dyan sa Banuan ka na buhi ki Dr. Renz Nonato? Siyempre ki dating alkalde Margie Moran Aguinildo. Yan sa Banuan kan buhi, makonsuelo man ang dalagan po ka na politika dyan. Sabi ni dating consulting Villadares. Minsan, ano ba pong mga politiko, nagsasabi na, ay, nagpauso kaya nga kaining kwarartahan, digdi sa banwaan kan buhi. So, mga nainot na politiko, pambira. Bako po yan, dati ng usoan, kumbaga, gastos sa politika, panahon pa ka ito na bako pa mga Marcos, bako pa mga Duterte, bako pang mga Villapuerte. Uso naman ka iton barakalan ng boto. Kaya alam mo niya, nagparalala. Kumbaga, naging rampante. Kung sa helang man, kanser na ang pamamakal ng boto. Kan mga politiko, digdi po sa satuyang nasyon na iyo ang nagpaparoro. Kan dalagan ng politika sa Pilipinas. Imbis na magserbisyo ng tol-tol, ginagamit ang kwarta para magkurap kung sindaan ano yan, yao na sa pudir, magkurakot. Ngayon, bawi yung kumandaw ngayon. So, ginastos ko sa eleksyon. Grabe baga ngayong pagal. Grabing gastos. Nangungutang nga nga ako. Tapos, dahil ko bawi yung tulos pag ako nasa pudir na. Yan po ang katotohanan dyan. Kaya, minister, pagparasahutan, nga ito, korapto, ang mga politiko, ng mga nakaagi na, dahil magpara basulon. Kung ka sarong politiko, man na, hey, ito kaya nga, korapto. Kaya nga ito, perminggana na makal, halos yun na po yan ang trend. Kumbaga, trending ang pamamakal ng boto kan mga politiko, ang mga botante man, vice versa, politiko, botante, puro man paki kwarta na, ngunya na panahon. Takon sarong botante, dahil man madara, tapos dahil man madara ang pagparabakalon, ang politiko man, dahil man magparapambakal, o di, malinig ang dalagan kan politika sa Pilipinas. Yan po mga simpleng bagay sana na dapat atid-atidon kan mga namamanwaan, kan mga Pilipino. Magpapara basulon, so nakaagi, na administrasyon, dahil man dapat ibasol. Ito kaya nga, korapto kaya nga, mayo ng kwarta ang syudad kan Iriga. Tapos, kaya nga nawawatak na, ading ariba. Ako na kami pigiit sa pera. Ay, tapos, ang kaso. Ay, naso sinasabi nindong, uda mawatak, uda matagak. Ano tayo nit sa pera ninyo, si Gigi Vargas. Mga simpleng sabi nga ni kayan kita nagpapakonselo lang pero ang katotohanan ay magparasabi ang lokal na gobyerno ang mga namamayungon yan kan syudad nin Iriga na mayo ng kwarta sinimot kalukuhan pirmi pong may kwarta magparaturukaw pa daw kamo dyan mayor, vice mayor, kagawad kung mayo ng kwarta ng LGU hindi nga kita magparasaragin-sagin. Tapos inema ng mga kagawad ng mga sagin-sagin, batag, mga balingbing, ano ba? Mapara ako niyan. Sirot niya ako administrasyon kadto, kalukuhan. So iba dyan, kadamay man na nagsirot, kan pundo, kan panahon, di nga ni ka
So, pag utang kan syudad, kalukuhan baga. Adaw, ini si Konsal Audal. Adakol baga digdian mga nakinabang man kan panahon. Na iyo pan alkalde si dating alkalde Madil Alpilor. Puon pangani ki dipuntong alkalde Mani Alpilor. Kamu mga nakinabang naman. Tapos maparasaragin-sagin. Si Konsal JM Grimaldo. Haloy mambagay siya sa dating administrasyon. Ining lalo na ining si Konsal Jeptino. Ang mga magurang baga kayo ni ay inda. Paratabangan kan dating administrasyon, kalukuhan. Parasaragin-sagin kaya kamo. Nga kita magparasaragin-sagin pudig di sa syudad kan Iriga. Ang mga nakinabang man kamo kan panahon. Kan mga pinagsasabi nindong korupsyon sa Iriga. Nga ni gayud si Vice Mayor Edsel Dimaywat. Baka nakinabang man siya. Naging konsyal mambaga siya kan panahon. Hasta naging Vice Mayor. Dahil magparasaragin sa akin na korupto nga. So nakaagin kalukuhan. Hindi kamo kaya mga pagwapa. Yan mo ang katotohanan. Sabi yun, malinig man ang sa indong administrasyon ngunyan ay inda. Ay pagpararulukuhon ang mga namamanwaan. Maskan mga butante, kan panahon pa, pero may mambaga kamo, nababarakal man, tagkod ngunyan. Iba ay maparasaragin-sagin. Ay hindi nga ako ito. Tadi man nga ako nabakal, kalukuhan. Pero inabot ka nin sobre. Yan ang napot. Kung dahil ka inabot nin sobre, pwede ka magsabing, dahil ka nabakal. Dahil kung nga yaon sa listahan, ito pala, dahil man nakaabot sa sobre. Kalukuhan baga. Dawa nung kampanya kan komisyon nun eleksyon na dahil magpabakal ang mga botante pati ang politiko dahil mamakal, kalukuhan yan. Kumbaga hilang na yan kan mga Pilipino, trend kan pamamakal nin boto aning may korupto ay may kurakoton. Yan Comelec. Dahil naman sigurado, an Comelec, dahil mo nababakal, kalukuhan. Namamagic, gayon ang Comelec. Dahil nababakal. Sindan may pag-aram kan magician, digdi sa yan, dalagan kan eleksyon sa Pilipinas. Maray kung narog ka mo kay Efren Bata Reyes, talaga ang pinagpapagalan. Kaya inapod magician. Abot sa bilyar, talagang ginagamit ang dunong. Pero pag abot sa eleksyon, iba ang ginagaramit na dunong. Kwarta bagan, pinapaasir nindong madunong kisa tao. Mas madunong na ang kwarta kisa tao. Ang tao nagpapagamit sa kwarta. Yan po ang katotohanan dyan. So, kwarta na kumbaga, mayong dunong, taigwa na nga ning tawaan piso, mas madunong na sa kwarta. Taso tao na ginagamit sa dunong. Pero kung tol-tol man ang tao, ano ito magpagamit sa kwarta? Kumbaga nasisilaw po kaya ang kadaklan sa mga Pilipino pag-abot sa eleksyon kan kwarta. Nagmamaniobra kan kwarta, tao. Ang mga machine na yan, arog kan pekos ka ito, ang nagmamaniobra, tao. Tapos inin naman ko niya na ngaya ACM, malinig ang eleksyon, automated counting machine. Pinag-usan ang pangaran, kan pekos. Iran mamaniobra, tao pa man giraray. Kung gibuhan yan in mga kalungkutan. Kaya ni mga disganado pag ginagamitan ng machine. Ay, pangikanso itarasan ang kamot. Mag-eleksyon, dahil nga makakaabot naman sa taas. So, magic. Okay,
pwede man. Ang katotohanan talaga dyan, ang magic yaon sa taas. Pero man itong istorya ni Pading No Kinagrampa, may bendisyon na kaya ngayon, terminal kan na Trimobile sa San Jose, hali sa taas. Kumilik man, kung ano ang bendisyon kan taas, pero man po yan Iglesia ni Cristo. Bendisyon kan ministro, ang buto ninda, puro hali sa taas. Kita yung para sa ragin-sagin. Pati sa reliyon, nababakal na. Kami ngayang mga iglesia, ini yung mga, dahil lang ma-open sa ko yan, mga iglesia. Kami ngaya, kung isa'y ngayon sabiyon kan ministro, kung isa'y ngayon gustong iboto, sinusunod mo nga, hali sa taas. Sa Katoliko, mayo manarog yan, hali kay Pader. Sindali sa ministro kung ano ang order ni ministro. Kung kumbaga punong ministro, kung prime minister, iyo po yan ang nasusunod. Iba man ang dalagan sa Katoliko, sa demokrasya. Minsan pag-abot po sa relihiyon, para sa ragin-sagin na dahi ka mo nagpapagamit sa mga politiko. Kung isa yan matinaw sa Indo, magpadi yan, magministro, iyo po ang kumbaga haraniman sa buot nindo, sa puso nindo. Siyempre kung halimbawa, ako ministro, nagtaon, kung pirang milyon, para sa kapanalig, ay siyempre, ako ko man yan, na malinig man sa kuyang konsensya. Baka man yan ahali sa korupsyon. Parehas ka itong weteng. Tinawan nga yan sa mga, kumbaga, mayor, gobernador, narumdumang ko ito si Father Panlilio na naging gobernador sa Pampanga. Actually, walang masama sa bigay. Halimbawa kung tauan ka 500,000. Hali sa weteng. Kaya yung mga para-illegal, wala namang masama doon eh. Binigay yun. Kinuha namin. Yung mga ito sa rason ni dating Governor Father Panlilio sa Pampanga. Yan iniimbestigara na. So, weteng. Duman sa Senado. Ako man nga ining illegal, kumbaga dawa pa ini hali sa illegal, tinauman sa nasamuya. Ako on mo. Parehas man po yan kan dawa pa yan kinurakutan. Kan sarong politiko, tinao sa butante, ay mayo man kitang maginibo kayan. Kundi ako on, kundi an iba man kaya nakukonsensya. Tinawang kita, ibuto tana. Dahil taman gusto, dahil yan pwede. Masakit, magtios man kita kung narog ka yan. Kadakli po ng mga ipinapamakal nin boto kan mga politiko, ali man yan sa illegal, yan ang katotohanan dyan. Sa korupsyon, tapos sa quarry, sa STL, may mga porsyento baga. Halimbawa, gobernador, mayor, digdi sa mga illegal na ini. Pwede kita magparasagin-sagin. Yung man yan kumbaga nagiging pundukan sa rong politiko para ipamakalin boto. Kasimple. Yan nga ni sa probinsya kan Albay. Nasa Sautana si ating gobernor, Grix Lagman. Ay kaya ngayon nag-atras na, tagaroon nakadakol na sa quarry. Hamak mo sana yan. May mag-comment man duman sa Albay, kaya itong manungod sa pag-atras, withdraw nin kandidatura sa pagka-gobernador ni, Grix Lagman. Yan nga nga sa, Kamsur. Yan, padagos yan, mga Villaperte, padagosan Kurakot, Pambira. Anong koneksyon kayo ito? Digdi. Kuwasa, sukwari. Sa Kamsur, arog bang kayan? Dahil taman sinasabi na kwarta na nakukuha kan pamilyang yan, hali sa kwari.
nagkakorokoneksyon na sa napo kaya an income hali sa kwari ang mamaniobra baga kan kwari sa sarong lugar gobernador kung mayong bendisyon ang gobernador sinda nagtataonin permit sa mga makwari sa albay nagrarayaman dyan ang kwari sana dyan sa ano yan yun bagang mga baybay graba. Kung gobernador ka, bakal ka dyan, hali sa kwari kan baybay, saka graba. Halimbawa, sa mga patrabaho, digdi sa ano yan, Camarines Sur. Siyempre, makiki-koordinar ka duman sa gobernador man, dyan sa probinsya kan Albay. Arog nga ka ini nga panyero pero man abogado sa kuya nga ini may mga patrabaho nga ako digdi sa Camarines Sur ang kontraktor politiko man ayan mga simple sa ng analysis ta po yan arog nga kan sarong kontraktor na ini nagyaman an may sadiri nga politiko may mga dami yan po ang katotohanan dyan. O, ini sarong negosyante ngayon, nagparayaman, na dami siya kan politiko. Boss, na kontrata para sa imo. Na pag-i-eleksyon, mahagad man ako sa imo. Yan po ang katotohanan dyan. Kaya masakit na, kumbaga, mapunduan korupsyon sa Pilipinas. Tapos po kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapiraliwat na mga hanap buhay. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang dami. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, good pa tumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa tumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo! Smart
Smart dishwashing paste. Heavy duty linig kada pahid. Smart dishwashing paste manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ay, bakit kaya may sakit na naman siya? Mga kababayan, ang pagbabakuna ay subok, epektibo at ligtas na proteksyon na ating katawan laban sa mga sakit. Simula sa ika-7 ng Oktubre, sa pagtutulungan ng Department of Health at ng Department of Education, maaari nang makapagbakuna ng libre sa mga pampublikong paaralan. Sa isang bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic. Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Balik po kita rin sa tuyang programa. Wala kitang 36 minutos makalampas ang alas 9 nin pagkaaga. Pero pa kaya na pag-abot po digdi sa bako man sa komparasyon sa paggugobyerno kan panahon ni dating Presidente Rodrigo Duterte ang padabang marhay kay ito si mga pulis. Kaya nga ni kumbaga si mga pulisman may mga pang-aabuso ng ginigibo sa iba. So sweldo ninda para lang kawan. Pag-abot man digdiki Presidente Bongbong Marcos Jr., spread the sunshine nasabi. Ultimo nga ning ang mga paratukdo sa pampublikong eskwelahan nakasabi ay dakol nga mga nakukuaming niya na benepisyo. Kumbaga daw ang staggered rate na paglangkaw kan sa muya ang mga sweldo. Pero nga itong iba pang mga benepisyo itinatao kan gobyerno. Ayuta, maski nga ni ang akap, igawang mga nakaka-receive na mga TOs. Kaya ito kaya, kan panahon ni dating Presidente Rodrigo Duterte, ang pinagtutukan sa napong marhay, ang tukhang, ang kampanya laban sa illegal na droga, pero pag abot sa sektor kan mga
trabahador. So kagabsan, garo mayo man siyang pakiaram. Kumbaga grabe ang budget na itinatao sa pantutukhang. Napapabayaan sa ibang departamento na dapat asikasuho na arog kan agrikultura, kan Department of Education. Kumparangon yan po na panahon na halos gabos gustong asikasuhon, tawan atensyon na mapakarhayan dalagan kan gobyerno kan manlain-lain na ahensya digdi po sa tuyang nasyon. Tapos mayo kang madadangog na kung anong pigpaparataram kan presidente na arog ka ito pagday ka nagasunod pagpapatayin. Ito po ang medyo makulog sa parte kan mga Pilipino. Ano naman yan presidente ini? So mga padi, kalaban. Kaya sa mga kalamidad man ka ito, enterong rinarada. Sigwa man kalamidad mo yan. Kundi so Mindanao ka ito, garo pigparabagyo naman. Minsan ay taman sinasabi na kastigo kung ano. Yan mga kumbaga ang nature masakit kalabanon. Tatawo man ang nagraraot kayan. Kumbaga man-made calamity ang baha na ini, ang grabing init. Kunyan po yan nature na sabi, kalikasan. Kunyan tao ang nagraraot man sana kan kalikasan. Down dyan sukwari, so pagparapalod kan mga kahoy, mga halos gustong patagon ang gabos na kabukidan, digdi po sa tuyang lugar. Tapos so, mga kahoy man pigpaparaparalo, dahil man pigriribayan in tultol na kaya mapadakula ini, maribayan sa mga pigparapalod. Tinganan mga kanyugan ko niya, nagpaparadikit naman, ginigibong subdivision, pigpaparaparalod man anyog. Pakusan ng kahoy. Yan po mga man-made calamity yung sabi. Kaya pag abot sa arog po kayo ng mga sitwasyon, sabi yun, dana, climate change, global warming, iba man so rinaraot kan tao. Isa kan klima, nagbabago ngayon panahon, ang klima, ay mas grabe ang pagbabago kan tao. Kadakol na mga rason, nga nagtitios, kaya nga paraludon ang kahoy, taoringon, ipabakal. Mga man-made calamity po yan. Mas masakit yan. No? Ano ang epekto? Kumbaga, yaon na dyan, so binaba kita. Ang tubig, entero ng makusugon ang bulos, hali sa taas, mayo na lamang nakakasagang-sagang, nakakaulang-ulang. Sa subukid, nakakalbo naman. So iba, napapatag na nga nita, pigpaparakwarari. Kansa na sa pikwarya, grabe ang kwari dyan. May bareta pa nga niya ako, nanbukid akan iriga, pigkakalot na nirarong pambira. Papatagon man dahil. Ay, napangyayari pag-arog kaya, dahil man lugon. Bagay, mayo na nga haditan ang mga taga-iriga na anmantasog mabuga. Pag-abot kan panahon da, active mountain, active volcano. Hindi tao man giraray po, minsan ang nagraraot digdi sa kinaaban, kan kinaaban. Minsan kadakol na kan kalamidad, malala na ang nangyayari, kaginibuhan po yan kan tao, bako man yan ginibuhan kan kagurangnan. Kumbaga ini ang balos, kastigo sa mga ginigibong kalukuhan kan ibang mga kababayan niya to, na imbes na proteheran ang kalikasan, rinaradas ang kalikasan. Kalukuhan bagan pagpara kunyang kan hay na sa mga tax force sagip katikasan sabi kan iba. Igan pandakop ata mga tikas sunandadakop.
So nagpapadakop tikas. Kaya inapod ng sagip katikasan, bako ng kalikasan. Ay inda pag-arog na po kayo ng dalagan kan probinsya. Kadakol kan tikas, digdi sa kamsyur. Para sa ragin-sagin, kaya inian sa tuyang botong politiko. Kunyan nga ni. Sinsado ang kamsyur. Ay inda. Kagusto manindo kabali man kamo sa pagtikas kan kamsyur. Kaya ako minsan dahil man nagtutubod digdi sa mga kunya na ini nga kampanya. Proteran ang kalikasan, kalukuhan. Poproteran, dahil magparapakwari. Yata pala duman sa lupi na mamatian na o nagiinit na ang kulog kan payo asin masakit na sa lubot. Kung ilaladawan ka ng motorista ang kilometrong traffic sa Lupi Camarines Sur, haloy na bagay ni. Nare-resolveran. Tapos ang tinampo dyan, napapakarhay, perming kapierde. Ano daw ang ginigibo kan kaalyadong kapwerte. Ano man ginigibo dyan ni Congressman Hori-Hori Bata. Karon na huri na andalagan kan mga behikulo. Halos tulong aldawnan problema kan nagtalikod na banggi inabot sindanin alaona nin na mag-umagahon sa pagmanage mientras na kasubanggi man nagaabot na sa 7 kilometro ang traffic kali sa Kulakling Lupi pasiring sa boundary kan Sipukot. Sa mga alternatibong agyan po dyan na binaha nagkakagaraba ngunya ng mga panahon. Yan sa may parte kan Camarines Norte, gumaning harong na nahulog na bagay ito duman sa baba na nagrasay sudaga. May 5 road reblocking sa lugar, may alternatibong agi sa Sipukot, Lusot, Camarines Norte. Yun ay pigsasabi ko na dakulman ang raot ng mga agyan sa Cam Norte, papaluwas sa Cam Sur, kaya apektado. Alagad dahilan sa pag-rasay kan tinampo sa Sitio Kabungan, Banuan kan Labo. Mayong ibang agyan kundi ang Lupi. Nasa lugar ang PNP para mag-alalay sa bolos kan trapiko pero pakiulay ni Captain Police Captain Seya sa mga motorista dahil na magpasaway asin magsunod sa mga autoridad. Kaya yan po ang problema dyan. Pakarhayon ang tinampo sa Cam Norte, saka sa Camarines Sur, sa 1st District. Saka dyan man sa Cam Norte, subuot, grabe kayo dan korupsyon. Ang DPWH dyan, kaya dahil napapakarhayan mga tinampo dyan. Pag naguran, nagbabaragsakan, nagrarasay ang mga tinampo. Kakaiba duman sa mga daga. Digdingani po sa sa Tuya, sa Rinconada area, naraot man ang tulay. Sa Waras, sagkod ngon yan, prakasado pa man ang mga motorista, digdi po sa naunang bita ng lugar. Sana yaon dyan sa barangay San Agustin. Perwisyo po baga sa mga motorista. Yan man po sa Banuan ka na buhi, pinag-aasahan man kan pag-asan posibilidad na may mabilog na sarong bagyo sa Laucan Philippine Area of Responsibility sa masunod na semana na pwedeng makapiktar sa Visayas sa Southern Luzon, pero pwede pa manining mabago sa mga masunod na aldaw.
Sigun man ki Local Government Unit Buhi Camarines Sur spokesperson Mark Nazaria, dapat paghandaan kan mga Peace Kids operators ang potensyal na oran na pwedeng magdaranin raot kan panahon. Tanganing makaiwas sa insidente nin peace kill. E pa nagpi-peace kill, kamal na kan tilapia sa buhi, 190 na baga. Dati 160 lang yan, 140. Maswerte subuot na ligtas sa peace kill ang mga tilapia kan mga nagtalikod na pag-uuran dara kan shear line. Mientras na iniimbitaran man ang mga Peace Kids operators sinman publiko na mag-atindir o magdalan sa public hearing sa Session Hall para sa proposed ordinance na Fishery Resources Management. Maaraman digdi ang problema sa Danau na dakol na mga Peace Kids operators. Yuta na sa South Ampatian Buhi, yudan dahilan kan pagbaha digdi po sa Rinconada area. May dam na da sa buhi. Sabi man kan mga taga buhi, mas kan mga opisyal dyan, mayo man niyang dam, digdi sa buhi, ikaw nga, danaw. O, nagtuturok doon na baga, pag nagbabaha, kung isayan may kasalan, pinabasol ang neya. Ang neya kaya, nagpapraistak ang tubig, dahil pinapabulos kung may kalamidad. Sabi man kan neya, dahil man nga kami pwedeng, dahil mag-stack nin tubig, magagadan yan mga paraoma sa Rinconada ay pambira. Isay na nagsasabi nin katotohanan kung isay talaga ang nagpapabaha digdi sa Rinconada area, ang LGU buhi o ang NEA. Kamo ang mga binabasol kan mga baha digdi po sa Rinconada area. O ini man kang NEA nagpapatungod na nin bagas imbis na asikasuhon ang patubig ang mga line canal, mga barado na ta, kumbaga nagkasurulat. Alagad ang ginagastos kan NEA sa mga repair, kadakol ba kan mga palpak na irrigation canal, dahil manapakarahay. Grabe ang gastos, piga asikaso, mas kunyam pa, nakatutok baga NEA sa magpabakal nin bagas, ay ano yan? Problema nga ni Nindo na pakarayon ang mga agyan kan tubig digdi sa Rinconada area para belong makabulos ang tubig pasiring sa mga uma dahil Nindo napapakarhay digdi pa daw sa pagpatungod nin bagas na palpak man ang sa indong mga ginigibot remil ang bagas na pigpapatungod Nindo. Yung para pakiaram ang NEA, sakop ka mo kan Department of Agriculture, pero ang Department of Agriculture man may kapalpakan. Imbis na suguon so NEA, napakarayon sa mga linya kan tubig, mapatubigan nin tultol sa mga paraoma, ang inaasikaso, magpatungod nin bagas, sapaw ang National Food Authority, tunawo na sa NFA. Mayo naman pakinabang dahil naman nagpapabakal nin bagas, dahil naman nagtutungod din tultol na paroy. Kalukuhan baga kung minsan ang ibang ahensya po kan sa tuyang gobyerno. Kaya paano mapakarhay ang mga programa sa agrikultura, mapabarato ang bagas kung arog kayo ng sistema. Sala ang sistema. Kumbaga, bakong tultol, raot ang sistema sa agrikultura. Nakikiaraman NEA sa pagpabakal nin mga gugulayon, nin baratong gugulayon, pagpabakal nin bagas, dahil nga napapakaray so mga patubig para sa mga paraoma. So, agyan na sa nakan tubig, hali sa mga dam, napapakaray. Tapos inipang pagpatungod din bagas na aatisbaran lugod ay kuwasa madali ang kwarta. Kaya yung inaasikaso nindo. Mag-i-income tulos pero sa paraoma haloy tulong bulan baga 4 na bulan antes mag-ani. Kaya digdig mapatungod na lang kami. May kwarta nang makukuha tulos ang gobyerno. Sa mga paraoma nga ay halawigo ng proseso bago magkakwarta ang gobyerno. Hamak mo sa ng mga kalukuhan yan. Kaya sa mga paraoma, disganado sa dalagan kan pag-uumangon niya ng mga panahon.
imposible nga magkulangan patubig sa batuta. Diyan pala ni kung mga diferensyado man ang patubig. Ali sa NEA. Nagbabaha nga ni ngaya. Kuwasang ba kung tol-tol, so ano yan, kumbaga so istakan, mga water impounding na inaapod. Istakan ng tubig, kung nag-uuran, dyan sa Banuan kan bato. Ay ko sa nabuhat, sobrahan naman yung tubig. Yan sa diversion na buhat, talagang masakit dyan pag panahon ng tiguran. Karoon na dam ang diversion. Kadakol pong mga programa sa tuyang gobyerno, kumbaga kadakol na pundong winawa-wa sa Department of Agriculture. Ang problema dahil napapakarayan mga programa sa agrikultura sa mga paraoma sa Pilipinas. Anong nangyayari? Yan po ang hapot. Kinaputana ni Presidente Bongbong Marcos Jr. ang Department of Agriculture kan mga panahon naging DE Secretary siya. Man giraray nagbarato subagas, nabig sa magin 20 pesos, kalukuhan sabi kan ibang mga paratungod. Ultimo nga yung paraoma, dahil nagtutubod na magin 20 pesos ang bagas. Daw nga magparautuon ka na gobyerno. Ini man kayang mga yaon sa Department of Agriculture, sa man ining mga kumbaga mga papasturan, dapat isabi nindo sa presidente. Warog kay ni Presidente Bongbong Marcos Jr. pakarayon dan mga programa sa mga proyekto. O ini data pagparakurakoton kumbaga i-monitor kan presidente ang mga programa kan NEA kan Department of Agriculture kung ano na ang mga nangyayari sa mga libreng abonong lataw sa tubig ay lataw sa uma. Napigtataw kan Department of Agriculture, pinapabayadan pa. Siyempre sa hauling dahil kumaaraman kung ano yan na binabayadan, ining urea na made in China. Sabi kan ibang mga paraoma dyan sa Banuan kan buhi, lataw baga ngayon sa uma. Ining nagtatalab, ining abonong hali sa Department of Agriculture na pinagdidistribuer kan local government unit. Napabayadan pang sa muya, kamahal. Anduang sako, karo 4,000. Tapos, susukli, sabi man kan paraoma dyan sa ano yan, sa panuwaan kan baaw. Timo nga yung gangsal, pinabayadan pa. Parang isang gatos. Ano man yung LGU ini. Ano yan, Mayor Jeff Bisinyo, tarong kaya. Pati ang panahon ko niya na, mga Christmas lighting dyan sa Banuan kan Baaw palan at yan. Kumbaga, papainiton ang Barlin Park. Bakong papaliputon. So, taga Baaw, nanganaandanin baha. Sabi kan mga taga Baaw, amo man nga di. Ako kaya nga dam. Kaya nga pinaalin na mga sudam, kaya dapat niya dam sa buhi, sabi kan sarong kapitana. Kung ano man taba basulon pan buhi. Babasulon ang mga damo. So nabwa dam baga digdian basulon. So nagtaunin pundo kayan, tinawanin pundo milyon. Yan man basulon pa ito si Dipunto na. Congressman Seriaco Alpilor nakakonsigir kan subot 25 million para sa Nabwa Dam. Corruption nag-agi sa DPWH. Yung basolon sa DPWH. Tayo po ang nag-implementar kan proyekto, nagabasa na sudam. Hamak mo sana yan. Kung tol-tol bagan programa kan sa tuyang gobyerno, binadgetan milyon, tapos gagabaon man sana ta, inotil. Natatakot na sa mga mabubulwagan kan dam dyan sa Parina. Kaya ang DPWH, pag-abot sa mga korupsyon, yun basolon. Ang NEA man, basolon digdi sa mga pagbaha. Bako umanagaagi sa kanal kan NEA, ang tubig na, sa mga kunyana, residential. Tama kung tul-tul ang mga kanal kan NEA, mga garaba man.
paparatawaan in budget, dakulang budget sa repair. Ultimo nga ning opisina kan NEA, digdi po sa syudad kan Iriga sa Santa Elena, binadgetan, milyon. Turokal, kumbaga itong sabing granite na pinagbugtak. Bako uman kayang mga tol-tol na granite talaga. Kumbaga, simi. Ano ba, pinag-riribayan ba? Ganin mga tiles na lang. Kaya mga semi-granite na ini, made in China, nagtitiripak. Tapos nagtuturukal kung maluyan pakatrabawan, naggigibo, labadin niya, ilingunin doon mga mall. O, digdi sana sa Iriga, sabihin ko na, ngaranang ko na, LCC, nagturukal mambaga dyan, so, sabing semi-granite. Askan guys, yung mga darakulang mall, kumbaga, depende po yan sa pagkatrabaho. Sa inipalan, kung bakong tultul ang pagkatrabaho, kan mga malalakbang na ining tiles, o sabing semi-granite, bako man talagang totoong granite, ang presyo, ka mga mahal, pero kumbaga bakong kalidad. Pag-abot sa pag yun ang pig-apply mo bilang ngaya salo. Adakol po kan mga kumbaga riniribayan, ginigibo na sana ni binubugtak na sa log tiles. Ining haralakbangon na ini, bigla sanang natiripak, naturukal. Kung maluyan pakatrabaho. Siyempre kung nagkaturukal na kamahal pati kan sarong pidaso, nagkatiripak na, ano pan babawi yun ang gobyerno, mayo man pundo dyan sa mga repair na arog kayan. Dahil manibasol sa kontraktor, dahil man magustuhan kontraktor, matrabaho liwat, mayaw manin budget, ay kalukuhan ngayon. Ang kontraktor, saro man na para dilihensya. Para guruntingan man kan kontratista ta aray na ngaya man sa nang tinaong budget kan gobyerno ali sa DPWH kan pakasimento nga medyo relaba din yaman. Bueno, inabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram na kay Banya to sa pagpaabot ng informasyon si Glinda Biares, information si Tony Matic Saison, duman sa transmitter si Bert Cabrillas. Sa lado technical si James Oco. Kuman po si Philip Serdan Baracena, nagpapadyos mabalos kan sendong daing sawang pagantabay.